ramurs dal traffic sin via e da la viafier, vuschs, musica u maschinas accumpognan las bleras ed ils blers da nus tras il mintgadi. Sche questas ramurs daventan canera mulestusa, n'è quai betg mo in disturbi, mabain periclitescha nossa sanadad e chaschuna gronds custs per l'economia publica. En Svizra var 1,9 milliardas francs per onn. 90% dals problems da canera datti en las citads ed en las aglomeraziuns e la pli gronda funtauna da canera è il traffic sin via. Dapli traffic, vehichels pli grevs e pneus pli lads procuran ch'il problem s'augmenta vinavant. Quanta canera da via, da viafier u d'aviuns che è admissibla è fixà en l'ordinaziun davart la protecziun cunter canera. Sco post spezialisà controllescha il UNA, sche questas regulaziuns vegnan observadas. Per la canera da mintgadi sco zains u lieus da rimnada da vaider na datti naginas limitas legalas. En cas da conflicts giudicescha il UNA, sche la canera è nuschaivla u mulestusa per la populaziun e recumonda soluziuns. In instrument da planisaziun impurtant per la canera dal traffic è il cataster da traffic. El mussa nua che la grevezza da canera è gronda. Mesiras duessan vegnir prendidas alla funtauna da la canera. En il traffic sin via po la grevezza vegnir reducida tras cuvridas che chaschunan pauca canera u tras zonas da tempo 30. Eventualmain dovri paraids da protecziun cunter la canera. Cumbain che la quietezza daventa pli e pli impurtanta per blers e bleras, para la chapientscha cuminaivla da canera e da quietezza dad ir a perder. Sco post chantunal spezialisà s'occupa il UNA da questa sfida per il bainstar da la populaziun.